Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chciałabym troszeczkę opowiedzieć o sobie, ponieważ ten kanał założyłam już parę lat temu, ale nigdy jakoś nie weszłam tutaj, nie przedstawiłam się, tak więc też byłoby miło pokazać siebie i Wam, kto stoi tutaj za tym kanałem i troszeczkę opowiedzieć o sobie i również o tym, co też będę chciała na tym kanale Wam przekazać. Jak już zauważyliście, w większości moich filmików, a w zasadzie chyba wszystkie, są to ozdoby. Bardzo lubię ozdoby szydełkowe, sezonowe. Jest to taki mój naprawdę faworyt, jeżeli chodzi o tworzenie, bo są one takie, wiecie, wyjątkowe, klimatyczne i dają duże pole do popisu, jeżeli chodzi o tworzenie. Ja zaczęłam swoją przygodę z szydełkiem z dobrych 8-9 lat temu. Pamiętałam szydełko z nauki kiedyś w podstawówce na takich zajęciach ZPT, chyba one się nazywały. No ale wiecie, to co na lekcjach można przekazać? Nie za wiele, tak więc nauczyłam się wtedy podstaw, czyli tego oczka łańcuszka i słupków. Nie umiałam czytać schematów, bo nikt nam nigdy tego też nie tłumaczył. No i być może byliśmy troszeczkę za mali, a też jakby na jednej lekcji szkolnej nie idzie przekazać wszystkiego. Tak więc pamiętając oczywiście te moje lekcje i że to bardzo lubiłam, kiedy poznałam mojego męża, jego mama szydełkowała i któregoś dnia po prostu stwierdziłam, zapytałam się jej, czy by nie nauczyła mnie szydełkować. Tak więc zaczęłam je uczyć szydełkować, ale tutaj powstał mały konflikt lewej i prawej ręki, ponieważ ja jestem leworęczna, moja kochana teściowa jest praworęczna, tak więc było tutaj w pewnym momencie potrzeby pokazania mi fizycznie na robótce, jak przerobić dany motyw, po prostu, kurczę, no, ja przerabiam od lewej do prawej, a tu jest potrzeba przerobienia od prawej do lewej, ponieważ praworęczni tak przerabiają, a leworęczni właśnie tak. I stwierdziłam, kurczę, wiesz co, Marysia, mówię, to ja się nauczę tą prawą ręką, bo przecież w większości schematów jest na prawą rękę. Nie ma za dużo schematów na lewą rękę. No i w sumie jak się nauczę tą prawą ręką, to będzie mi łatwiej. No i tak się nauczyłam. Leworęczna szydełkuję prawą. Z biegiem lat oczywiście chciałam troszeczkę się bardziej rozwijać, bo szydełko mnie pochłonęło. No totalnie. Jest to taki Kiedy siadam do szydełka, to jest to taki mój naprawdę wyciszacz. Wyciszam się zawsze wieczorem, to jest taka moja rutyna. Siadam do szydełka, kiedy dzieci już sobie śpią i po prostu nie mają potrzeby wołania mnie o różne i pytania rzeczy. Tak więc mogę na spokojnie sobie usiąść, ja, moje szydełko, wyciszyć się. To taka naprawdę terapia fajna, taka, no wiecie sami jak szydełkujecie, jest to coś takiego, co po prostu Cię mega wycisza po całym takim harmidernym dniu. Tak więc też działa to bardzo fajnie. Niektórzy mówią, że nawet terapeutycznie. No i z biegiem lat oczywiście, jak ja już sobie tak szydełkowałam, już naprawdę umiałam czytać schematy. Wiadomo, na początku też tutoriale oglądałam, ale już później przyszłam tylko na schematy. Tak więc chciałam troszeczkę też zobaczyć, co to jest bycie testerką, testowaniem wzorów i też gdzieś tam chyba rok równy testowałam wzory. Jak już poznałam tą technikę i ogólnie cały taką otoczkę, to wszystko od zaplecza, i już czułam się na tyle pewna, że już wiem, co z czym się je i co mogę stworzyć, stworzyłam swój pierwszy wzór. Też patrząc oczywiście przez te wszystkie lata, że mało jest wzorów dla dzieci, tak więc stwierdziłam, że zrobię taki wzór, ale już będzie z totalną petardą, ponieważ chciałam zrobić rozmiarówkę pełną, czyli żeby w jednym wzorze znajdowała się pełna rozmiarówka od 0 lat do 17+, ale również na rozmiary takie dorosłe, od S do XXXXL.
Troszeczkę mi to zajęło, bo no, dobrych parę miesięcy, przeliczanie, prucie, znowu przeliczanie, znowu prucie, żeby to wszystko się zazębiało, składało i grało ze sobą, ale udało mi się. Tak więc stworzyłam swój pierwszy wzór kuleczka, nazwałam go od swojego nazwiska. Kuleczka jest to wzór, który pokażę Wam zresztą, bo to są właśnie moje moje sukienki dla mojej córki. O takie oto sukienki. Jak zauważycie, są tutaj popcorny, jest tutaj taka falbanka, którą też wymyśliłam sobie. A druga sukienka, jak zauważycie, ona już jest troszeczkę inna, nie ma tak gęsto, o, i nie ma falbanki. Tylko jest taka troszkę inna falbanka, też wymyślona, żeby była taka bardziej płynna. Oczywiście, jak wiecie, a jak nie wiecie, to zazwyczaj jest tak, że jak tworzy się wzór, ma się już no, plik PDF, trzeba stworzyć w ogóle, żeby to wszystko nanieść, tak więc jest to bardzo, bardzo duży ogrom pracy. Nieraz zerwane noce. Boże, i w ogóle złożenie tego pliku w całość PDF to jest naprawdę, powiem Wam, chyba najbardziej pracochłonna i nielubiana rzecz, bo pochłania ona po prostu mega doby nawet. To nie są godziny, to są doby. Tak więc jest to coś takiego, nad czym się bardzo długo siedzi, bo później oczywiście no, musi być ktoś, kto przetestuje Twój wzór, tak więc mam takie naprawdę rzetelne grono moich ulubionych testerek, które są ze mną i za co bardzo im dziękuję i zawsze będę je chwalić, w ogóle wspominać o nich, bo gdyby nie one, to tak naprawdę nie doszłoby do finału i sklecenia tego wszystkiego w całość i nikt by się nie dowiedział o tym wzorze, tak więc one tutaj naprawdę, testerki, robią mega dużą pracę. Pomimo tego, że ja tworzę wzór, pomimo tego, że ja to tutaj wszystko sklecam w całość, to one robią naprawdę bardzo mega dużą robotę i szacun dla wszystkich ogólnie testerek, bo naprawdę testerki to jest... To nie jest tylko, że sobie wyszydełkujesz, ale testując też wyłapujesz błędy. Też, no to zależy też od autora wzoru, ale ja na przykład mam tak, że gdy moje testerki testują, to też jestem otwarta zawsze na różne propozycje, a może coś gdzieś zamienić, a może tak, a może tą metodą. Tak więc wiecie, to wszystko to są naprawdę, zaplecze tego tworzenia wzoru jest naprawdę bardzo duże. I tak powstał właśnie pierwszy wzór. Zrobiliśmy go, dziewczyny zrobiły mega w ogóle mega różne prace na podstawie jednego wzoru, bo wyszydełkowały i sukienki, ale i bluzki. Bluzki wyszydełkowały z krótkim rękawem, aczkolwiek ja rozszerzyłam już ostatecznie wzór o dodanie długiego rękawa. I oczywiście tutaj zakończenia ściągaczem, żeby też każdy, bo nie każdy może chcieć sukienkę, a może mu się podobać po prostu bluzka. Tak więc ten wzór jest naprawdę na tyle fajny, wydaje mi się, że no tak myślę, że macie tutaj bardzo dużą możliwość. Ja też jestem taką osobą, która bardzo dużo myśli, bardzo dużo gdzieś tam wymyśla rzeczy i ciężko jest czasami je spisać i nadążyć w ogóle. Tak więc też chciałam, żeby ten wzór był dla odbiorcy, dla kogoś, kto go kupi, mega fajną, taką wartościową rzeczą, którą może stworzyć też sam na podstawie tego wzoru. Dlaczego? Ponieważ w tym wzorze jest możliwość umieszczenia sobie na przykład popcornów w różnych pozycjach, motywu przedniego z tylnym, bo zaraz Wam pokażę, na przykład ta bluzka z tyłu ma tylko tutaj na przykład reliefy, o te tutaj wystające elementy i płaskie, ale oczywiście też jest możliwość, żeby ten tutaj ażur można było rozszerzyć tutaj, albo w ogóle dać go niżej, dlatego, bo ten wzór ma sekwencję, która jest spójną sekwencją łączącą, czyli można naprawdę stworzyć fajne rzeczy. Dokładnie. I daje on bardzo dużo możliwości.
zawsze chciałam stworzyć coś fajnego. Lubię praktyczność, lubię przede wszystkim takie rzeczy, które nie będą tylko do jednej, tutaj jakby do jednej formy się, w jednej formie się zamykały, że trzeba zrobić dokładnie tak i koniec, kropka, i później 1000 osób nosi to samo. No nie, bo właśnie nie każdy może lubić popcorny w dużej ilości, nie każdy może na przykład lubić, nie wiem, ażur. Tak więc ten wzór powstał jako pierwszy. No i tak w zasadzie, że tak powiem, był pierwszym, ale nie ostatnim. Później stworzyłam troszeczkę jeszcze dwa wzory, które notabene, jeżeli złożysz w całość wszystkie 3 wzory, kuleczkę, reliefowa układanka dla niej i reliefowa układanka dla niego, to możesz z tych 3 wzorów stworzyć cokolwiek chcesz, ponieważ one wszystkie tak naprawdę będą kompatybilne ze sobą. Nie będę wymieniać nazwy klocków, ale wiemy, jakie są klocki na świecie, które po prostu, jak mamy różne kolekcje, różne rodzaje, to one są i tak kompatybilne ze sobą, można je układać razem. I te 3 wzory tak naprawdę są kompatybilne ze sobą od A do Z. Można tutaj tworzyć bez liku, mieszać jedną reliefową układankę dla niej, dla niego i kuleczkę tak samo. Tak więc jeżeli ktoś posiada kuleczkę i ma reliefową układankę dla niej, dla niego, może się nimi bawić i tworzyć naprawdę super ekstra rzeczy. Tak więc to tak, jeżeli chodzi o tworzenie wzorów. Teraz właśnie długo mój kanał był taki trochę martwy, nic się na nim nie działo. No też wiadomo, jak to wiecie, no każdy ma jakąś rodzinę, jakieś swoje obowiązki, chodzi do pracy. Czasami po prostu no, nie mamy gdzieś tam tego czasu też, prawda? No bo to różnie bywa. Teraz moje dzieci są już troszkę większe. Też tego czasu znajduję coraz więcej. Już mamy jakby swój taki system, gdzie ja mogę pogodzić jedno z drugim i poświęcać się mojej pasji, temu co kocham, już tak na bardziej rozszerzoną skalę, co w ogóle jest no, dla mnie czymś fajnym, fantastycznym, bo ja to po prostu kocham. I też bardzo bym chciała się dzielić moim takim doświadczeniem, bo ja tutaj będę tylko na tym kanale mówić ze własnego doświadczenia, co ja na przykład znalazłam robiąc coś i na przykład to się fajnie sprawdza, dawać Wam różne takie wskazówki, bo czasami, jak zauważyłam, nieszablonowo robienie czegoś, no, oszczędza dużo czasu i prucia też. Tak więc fajnie, że jesteście, że Was przybywa. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, za miłe komentarze. Kanał, jak widzicie, zaczął żyć. Będą ozdoby. Będę też chciała z Wami się podzielić, myślę, różnymi wzorami. Też będę chciała pokazywać Wam, jak stwarzać różne rzeczy ubraniowe. Jeżeli możecie i oglądacie to i dotrwaliście do końca, to takie teraz małe zadanie dla Was, żebym też, taka mała pomoc, żebym też wiedziała, co takiego kanału Wy byście oczekiwali, co byście chcieli, żeby na nim się znajdowało. Może chcecie, żeby coś dokładnie pokazać, wyszydełkować dla Was, nie wiem, jakąś bluzkę czy cokolwiek. Dajcie znać, po prostu napiszcie, bo kanałów jest bardzo dużo szydełkowych i ja sobie z tego zdaję sprawę, ale każdy jeden, wiadomo, jest indywidualny, ale nie na wszystkich jest wszystko, a ten kanał jest dla Was. Tak więc w związku z tym chciałabym robić i tworzyć rzeczy i prowadzić ten kanał tak naprawdę z Wami, dla Was. Tak więc dawajcie znać w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Przywitajcie się. No i oczywiście co? Do miłego zobaczenia. Dzisiaj tyle ode mnie. Szykuję dla Was jeszcze parę fajnych vlogów z serii Przyda się. I oczywiście kolejną bombkę. Też będę tutaj przeplatać się ja, żeby też fajnie sobie tutaj z Wami gdzieś coś przekazać tak naocznie, jak to się mówi u nas, twarzą w twarz. Tak więc nie przedłużam.
Fajnie, że jesteście, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo. No i oczywiście zapraszam. Będzie się działo coraz więcej. Miłego dnia Wam życzę.